Tere! Täna on meil teemaks olümpiamängud. Ja kui sa nüüd sattusid segadusse, et oi, kas meil on hoopis kehalise tund? Oota, kus mu dressid on? Siis rahu, ma räägin ikka ajaloost. Ja täpsemalt antiikolümpiamängudest. Nendest, mida vanad kreeklased pidasid rohkem kui 2000 aastat tagasi. Nagu eelmises videos korraks juttu oli, siis muistsed kreeklased pidasid jumalate auks igasugu pidustusi. Neid oli erinevaid, üle kogu Kreeka. Ja siis oli selline koht nagu Olümpia, siin Peloponnesese poolsaarel. Ja seal oli ka üks pühamu, peajumal Zeusi auks, ja seal hakati korraldama pidustuste raames sportlikke võistlusi. Ja alguses oli see väike võistlus, aga aja jooksul see kasvas ja kasvas, see muutus üha populaarsemaks, sinna lisati juurde uusi alasid, ja niimoodi kujunesid ajapikku välja suured sportlikud võistlused, kuhu tuli võistlejaid üle kogu Hellase ja isegi kreeklaste kolooniatest. Ja kuna need toimusid Olümpia nimelises kohas, siis sellest tuligi nimi Olümpia mängud. Tänapäeval on sellest saanud juba kindla tähendusega mõiste ja seepärast me kirjutame selle sõna kokku Olümpia mängud. Igatahes need mängud toimusid iga 4 aasta tagant ja sellest kujunes oluline osa muistsete kreeklaste ühisest kultuurist. Umbes nii nagu laulupidu on osa eestlaste kultuurist. Tänapäeval on meil ka Olümpia mängud, eks ole. Aga see pole päris sama asi kui antiikolümpia mängud. Kohe seletan. Esimesed antiikolümpiamängud toimusid muistsete kreeklaste enda pärimuse järgi aastal 776 enne Kristust. Ja sealt alates iga 4 aasta tagant rohkem kui 1000 aastat. Ja need jätkusid isegi siis, kui Rooma riik vallutas kogu Kreeka, millest tuleb varsti juttu, ja alles siis, kui Rooma riigis sai valitsevaks ristiusk, mille põhimõtetega olümpiamängud enam kokku ei sobinud, siis aastal 394 pärast Kristust keelati olümpiamängud ära. Siis oli vahepeal veel umbes 1500 aastat, kui olümpiamängu üldse ei toimunud, ja aastal 1896 toimusid esimesed kaasaegsed olümpiamängud. Ja sealt alates on need ka toimunud 4 aasta tagant. Ja need on toimunud ainult natuke üle 100 aasta. Et võrreldes antiikolümpiamängudega on see aeg imetilluke. Need tänapäevased olümpiamängud võtavad siis eeskuju antiikolümpiamängudest. Aga need antiikolümpiamängud olid tegelikult olemuselt üsna erinevad nendest meie praegustest olümpiamängudest. Ja ma tutvustaksingi neid antiikolümpiamänge nii, et ma toon välja erinevused võrreldes kaasaegsete olümpiamängudega. Esiteks, antiikolümpiamängud olid ainult kreeklaste mängud. Barbareid ehk mitte kreeklasi olümpiamängudel ei lubatud. Tänapäeval võivad olümpiamängudel osaleda kõikide maailma riikide sportlased. Näiteks 2016. aasta Rio de Janeiro olümpiamängudel osalesid sportlased 205 riigist. Teiseks, antiikolümpiamängudel ei osaletud koondistena nagu tänapäeval, vaid iga võistleja oli väljas üksikisikuna. Samas, kui ta võitis, oli see siiski suur auga sellele poolisele, kus ta pärit oli. Kolmandaks, antiikolümpiamängud toimusid alati ühes kohas, olümpiapühamus Eelise maakonnas. Tänapäeval toimuvad olümpiamängud alati erinevates kohtades, tavaliselt on üks korraldaja maa ja üks peamine linn, mille ümbruses mängud toimuvad. Antiikolümpiamängud toimusid alati olümpias, sest need olid selle pühamu pidustused, peajumal Zeusi aukseks ole. Ja see viibki meid järgmise erinevuse juurde. Neljandaks, antiikolümpiamängud polnud lihtsalt spordivõistlused, vaid ka usupidustused. Ja Zeusi auks rajati olümpiapühamusse näiteks väga uhke tempel, kus oli 12 meetrit kõrge kullast Zeusi kuju, mis oli üks 7 antiikaja maailmaimest. Tänapäeva olümpiamängud on ikkagi lihtsalt spordivõistlused, mingeid jumalaid ei ole asjas segatud, kuigi ka tänapäeva olümpiamänge peetakse natuke erilisemaks või pühamaks kui lihtsalt jalgpallimatši või jooksuvõistlust. Viiendaks, ja kuna antiikolümpiamängud olid usupidustused, siis lisaks spordivõistlustele peeti nendega koos ka kunsti, muusika ja luulealaseid võistlusi. Tänapäeval on meil sport ikkagi eraldi, eks ole. Ei ole nii, et pärast seda, kui higised mehed on 100 meetri võistluse lõpetanud, siis hakkab seal kõrval mingi räpi lahing või et enne boksi matši on kuskil kunstnike maali võistlus. Aga võiks olla. Mu meelest oleks niimoodi isegi huvitav. Kuuendaks, antiikolümpiamängudel olid osalejad ja pealtvaatajad ainult poisid ja mehed. Naistele olid oma mängud, heera mängud, kus ei tohtinud osaleda mehed. Tänapäeval on meil ikkagi ühed olümpiamängud, kus pealtvaatajad võivad olla kõik inimesed, ainult mehed ja naised võistlevad eraldi. Seitsmendaks, antiikolümpiamängudel võisteldi alasti. Jah, täiesti paljalt. Meile võib see tunduda kummaline, aga kreeklased tegidki sporti alasti.
Nad hindasid head füüsilist vormi ja alasti keha ilu. Ja seda kujutati ka nendes kultuuridel. Tänapäeval on sportlastel ikkagi mingi võistlusvorm, eks ole, isegi ujujatel on trikoo või ujumispüksid. Kaheksandaks. Antiik-olümpiamängud toimusid ainult suvel. Tänapäeval on eraldi suveolümpiamängud ja taliolümpiamängud. Ega hästi ei kujutagi ette, kuidas need kreeklased oleksid alasti jäähokit mänginud või murdmaasuusatamist teinud. Juba sellele mõeldes hakkab külm. Üheksandaks. Kui tänapäeva olümpiamängudel räägitakse, et tähtis pole mitte võit, vaid osavõtt, kuigi inimesed kipuvad selle põhimõtte kergesti unustama, siis vanad kreeklased oleks selle peale vist öelnud, et mis pehmo jutt see on, ainult võit ongi tähtis. Noh, antiik-olümpiamängud olidki sellised üldse mitte pehmod. Näiteks oli alasid, kus võistlus võis lõppeda surmaga. Näiteks rusika võitluses võis juhtuda, et üks võistleja peksis teise surnuks. Tänapäeval selline asi ei tuleks kõne alla, eks ole. Ja noh, kui me rääksime, et oluline oli ainult võit, siis 11. Antiik-olümpiamängudel autasustati ainult võitjat. Talle anti autasuks oliivipuu okstest pärg. See oli eelkõige suur au ja kuulsus, loomulikult sellel pärjal mingit rahalist väärtust polnud ja tihti rajuti ka võitjate nimed kuhugi kiviplaatidel. Tänapäeval saavad kolm parimat võistlejat siis medaalideks ole. 12. Ja kõige suurem erinevus oli spordialades. Tänapäeva olümpiamängudel on väga palju erinevaid spordialasid. Kergejõustik, ujumine, korvpall, jalgpall, võrkpall, käsipall, laskmine, sõudmine, kujundujumine, boks, maadlus, judo, karate. Ma ei jaksa neid kõiki lugeda. Igatahes, antiik-olümpiamängudel oli neid oluliselt vähem. Esiteks olid muidugi jooksualad. Kõige tuntum oli staadioni jooks. Staadion ei tähendanud toona võistlusareeni, vaid see oli vanadel kreeklastel pikkusühik. Üks staadion oli 192 meetrit. Seega staadioni jooks tähendab sisuliselt 192 meetri jooks. Muide, te võite vaadata minu videot, kuidas ma olümpias staadionil koha peal seda distantsi jooksin. Muuses, kui tänapäeval teed jooksuvõistlusel vale stardi, siis antakse esmalt hoiatus ja teisel korral kõrvaldatakse võistlusest. Vanade kreeklaste jaoks oli selline lahendus muidugi liiga pehmo. Kui tegid vale stardi, siis sai piitsutada. Muidu tavaliselt vabale inimesele vanas Kreekas piits sai tohtinud anda. See oli mõeldud ainult orjadele. Aga olümpiamängudel kasutati siis seda ka sohi tegemise vältimiseks. Lisaks staadioni jooksule olid siis pikemad jooksudistantsid, kahe staadioni jooks ja pikama jooks, umbes 3-4 kilometrit, ning relvis jooks. Relvis jooks tähendas, et jooksjatel oli seljas Kreeka sõdalase varustus. Oda, kilp, turvis ja kiiver. Siis olid jõualad, maadlus, rusikavõitlus, mis oli sisuselt boks, ja pankraation. Ja pankraation, see oli siis põhimõtteliselt midagi sarnast, nagu tänapäeval on MMA ehk vabavõitlus. See oli siis selline võitlusala, kus peaaegu kõik oli lubatud. Ainult hammustamine, küünistamine ja silmade välja koukimine ei olnud lubatud. Ja põhimõtteliselt võis see võistlus mõnikord lõppeda ühe võistleja surmaga. Siis oli veel ka viie võistlus, mis koosnes viiest alast, eks ole? Kus lisaks staadioni jooksule ja maadlusele olid veel kolm ala. Odavise ja kettaheide, mis olid üsna sarnased tänapäevaste aladega, ja kaugushüppe. Kaugushüppe puhul oli huvitav see, et hüpati selliste hantlite moodi asjadega. Ajaloolased ei tea täpselt, miks ja kuidas neid kasutati, aga no, on arvatud, et neid hoiti jooksu ajal käes, siis hüpati õhku ja õhus olemise ajal lennutati need selja taha. Ja võib-olla nad siis lootsid, et see annab hoogu juurde. Ma ei tea, kahtlane. Ja siis olid veel hobuste võidusõidualad. Nelja hobusega kaarikusõit, kahe hobusega kaarikusõit ja ratsutamine. Kaariku võidusõit oli üks väärikamaid alasid, sest hobused ja nende treenimine oli väga kallis. Seetõttu said nendel aladel võistlemist lubada ainult jõukamad inimesed. Kusjuures meie mõistes pisut veider on see, et võistlejaks ei peetud mitte seda inimest, kes kaarikus või hobuse seljas sõitis, vaid kaariku ja hobuste omaniku. Ehk siis mõni jõukas aristokraat lihtsalt palkas kellegi või pani oma orja sõitma ja siis ise istus tribüünil ja vaatas pealt. Või noh, omanik ei pidanud vist isegi kohal olema, see võimaldas põhimõtteliselt ka naistel olümpiavõitjaks saada. Aga erinevustest hoolimata oli muidugi ka sarnasusi, sest need inimesed, kes hakkasid korraldama kaasaegseid olümpiamänge, võtsidki paljudes asjades meelega eeskuju vanadelt kreeklastelt. Näiteks kehtestati antiik-olümpiamängude ajal ülekreekaline vaherahu. Kui parasjagu oli mõnede linnriikide vahel sõda, siis see jäeti ajutiselt katki, et võistlejad saaksid rahulikult ja turvaliselt võistluspaika kohale minna. Sama põhimõte kehtib ka tänapäeval, kuigi kahjuks ei peeta sellest tänapäeval eriti kinni.
Näiteks 2008. aasta Pekingi suveolümpiamängude ajal puhkes sõda Venemaa ja Gruusia vahel, 2014. aasta Sotši Tali olümpiamängude ajal puhkes sõda Venemaa ja Ukraina vahel. Rääkimata sellest, et 20. sajandil jäid olümpiamängud mitu korda sõdade tõttu hoopis ära. Muidugi ka antiikajal oli juhtumeid, kus olümpiarahust kinni ei peetud. Ja veel üks sarnasus, olümpiamängude alguses andsid sportlased olümpiavande Zeusi kuju ees ja ka tänapäeva olümpiamängude võistlejad annavad olümpiavande, et ausalt ja spordimehelikult võistelda. Ja nii nagu tänapäeval võetakse võidukaid sportlasi kodulinnas suure auga vastu, siis samamoodi oli ka vanas Kreekas. Neile määrati suur rahaline preemia ning mõnes linnriigis said nad näiteks elu lõpuni 3 korda päevas linnakulul süüa või hoopis vabastuse maksudest. Ja viimaks ma mainiksin veel seda, et olümpiamängud polnud ainsad sportlikud võistlused vanas Kreekas. Neid oli teisegi. Lihtsalt olümpias toimunud mängud olid kõige kuulsamad. Neid peeti nii tähtsaks, et nende järgi arvati isegi aega. Vanad kreeklased nimelt arvasid, et esimesed olümpiamängud toimusid aastal, mis meie ajaarvamise järgi oleks 776 enne Kristust. Kreeklased ise muidugi ei arvanud aega Kristuse järgi, sest Kristus polnudel sündinudki, eks ole. Selle asemel algas nende ajaarvamine just nendest esimestest olümpiamängudest. Ehk siis 776 enne Kristust oli nende jaoks aasta 1. Aga nüüd siis kokkuvõte. Esiteks, Vana-Kreekas peeti jumalate auks ka spordivõistlusi, millest kuulsaimad olid Zeusi auks peetud mängud olümpias ehk olümpiamängud. Teiseks, nende mängude eeskujul peetakse ka kaasaegseid olümpiamänge, kuid nende vahel on mõningaid erinevusi. Kolmandaks, olümpiamängudel osalesid vaid kreeklased ning võistlejad ja pealtvaatajad olid mehed. Neljandaks, olümpiamängudel võisteldi erinevatel jooksualadel, maadluses, rusikavõitluses, hobukaarikute sõidus ja viievõistluses. Võitja krooniti oliivi okstest pärjaga. Aitäh vaatamast ja kohtume varsti jälle!